ngo kejokom lubito, bogong tu holok, bogong legape ngo petahina aneko, ngo mengkina aneko, bogong lok ager geri emla ngo hinying kai kobatto iname ngo, agesi bogong omeko, bogong aneko, ngo bogong ager dem geri. Engkon atiko problem e kadudin electric. Youth से अपील करता है कि ये जो यूथ कैंप है, पॉलिटिकल पार्टी का जो यूथ है, इसको छोड़कर हम अगर अपना अपना गांव, अपना अपना सेक्टर का यूथ बनने से, ताकि कोई पॉलिटिकल पार्टी या अपना उम्मीदवार आके अपना इलेक्शन मैनिफेस्टो जो हमारे लिए वो करने वाले हैं, समाज के लिए करने वाले, वो भी खड़ा हो सकेगा। नहीं तो ये बहुत दूर का सपना है। हम तो बोलेगा सपना देखना ही हमारे बच्चे छोड़ दिए हैं। जो Iname abike alamang karnapa. Upak ekta candidate ko cek asi apong poisa tel deke idung iname him kangkela belok ekta trend ko ngoluke solikai. Ki kumarang okun buang bojena bottena. Delokke miram poisa kana. Delokke hekoke, hekode MP, MLA idubon. Delok erang delok porunga. Inam kangela duko kadung. Kyunki ngoluke dolung lokom capable na oma ua dettina. Hekode society legape age gila yedubon. Bulukom ngoluk MP iladung, MLA iladung, ZPM iladung, councillor iladung. Ilokom poisa kamang nam legape, delokke okun buang boje manam legape, bul direct, dem imanam manam inam, mangku kokom lamang, buat teru na dugna mateko. Ngok legape, ko ona ane ngok legape. Iname nolum takam ayo ko ngidom hiloke ngok special, takapem abina takamem. Hilo ngo opponent ko amol ngetuai, ngo luna ni tatke modo luna ngetuai. Delokke ngo hiloke lupenam hi, first pe, bogong legape ZPM pe idola ngo impact role iyan. Emye me dolung kida ngo abisi bogong omeko, bogong aneko. Ngo kapu kisa pe bogong legape ngo agerem germai. Aru ngo bogong legape agerem gerie emla. Hinying kai. Reservation e porimil aidung, porimain lokom, general milkom ngo iye emla tolik sito, iname ngo hinying kate dudu, ngo agerem gerie bogong legape, delokke edik kene dupo sona kate delok legape ko ngo agerem gerie. Dem mula, ngo ape musa sila, hinying kate ngo campaign idung, aru deti. Ngok amine Otel Rugbo Jamo, ngo Bogong tu lok ZPM pe uti pene ai, candidate. तो अन्य ये जो इस बार अगर आप जीत जाते हैं तो अपना बोगोंग के लिए मैम आप क्या क्या करना चाहते हो? Ngo kejokom lubito, Bogong tu holok, Bogong legape, ngo petahina aneko, ngo mengkina aneko, Bogong lok ager gerie emla ngo hinying kai kobatto iname ngo, agesi Bogong omeko, Bogong aneko, ngo Bogong ager dem gerie. Engkon atiko problem e kadudin electrical problem, ba asi problem, deke takam dem ngo kaboi, delokke hupake hime smart meter ai. Kedar himkom ngo edit kodin ibone kaduna delo sat bilang ngo agerem gerie. Delokke panchayat holok guideline mote ngo agerem gerie, panchayat holo ZPM pe iye milo, engkon ateke kadudin, holok gram, delokke GPC, delokke MLA lo sat bidolang agerem gerie, transparency ka sat ai. Demna ngo nolum lukan sipe midune. Hiloke program ibona no kape midun? Ngo him airupe mido, hi ibona, hi hek ja Tasung buluk ibona him airupe mido. Him kerape kai, hempe atem ibo him, hi hupak anin akap kai. Holok kerape kai ngo ibo domil imla mito, idokom airu do, him bul ibona kedar him ai, ngo thank you bidung bulum takamem. और ma'am, lastly, आपका वोटर्स लोग का आप क्या मैसेज देना चाहेगा lastly? Ngo putar kedaram ludung ngom depe kom jitai langka, ngo rogudung nolum takamem kumgap dung ngom ayaru laika, ngok api menamem, ngok api sok, engko kodin Bogong gedangem ngo agerem gerbope medudin, engko ager kodin ibopem amima ane kedaram kom medudin, engko kodin ngo Bogong geda so agerem gerpe medudin, him ngok api menam, ngok arang api lok ager gerpe menam sim, iboru mola dope ngom bodem jitai langka emla nolum takamem ngo ngoluk putar kedaram ngo rogudung. मैं Mrs Jaya Tasung Moyong, ma'am. Mother, माँ मतलब हमारा अपना आदि लैंग्वेज में मदर है, माँ को बोलते हैं। और ये सब मेरे बच्चे हैं जो माम का वो है, मेंबर्स है। और जैसे कि मैम आपने आज के इस प्रचार में कहा, मनी कल्चर से ही करप्शन भी होता है, इसका बारे में पब्लिक को कुछ तरह बता दीजिए। हम लोग जब करप्शन बोलता है, तो हम लोग एमएलए, एमपी या इंजीनियर स्पेशली हम लोग बोलते हैं करप्टेड है, हम लोग कुछ भी नहीं कर पाता है, वो लोग पैसा खाता है, ये करता है, वो करता है। लेकिन मेरा ओपिनियन ये है कि दूसरों पर उंगली उठाने से पहले हम अपने आप को झांक के देखना चाहिए। करप्शन का शुरुआत कहीं हमसे तो नहीं हुआ है क्या? This is very important, क्योंकि एवरी इलेक्शन में हम लोग, आप लोग को भी पता है, देखो, यूथ कैंप रखता है, फिर कैंडिडेट का घर में तो जाने से आपको पता चलेगा कि वहाँ में कितना अल्कोहल बांटना पड़ता है, देन खाना, सब्जी, मीट, मच्छी, और यूथ कैंप में भी यही देना पड़ता है। उसके बाद में पर डे हिसाब से हाजिरा भी देता है, 500 पर हेड। तो आप सोचो, तो उसमें कितना पैसा जाता है। और petrol coupon youth को देना पड़ता है, तो उसमें कितना पैसा जाता है। तो ये सब पैसा इतना इलेक्शन में खर्चा होने का बाद अभी कहाँ से रिकूप करेगा? तो इसको कौन करने दे रहा है? हम वोटर्स ही करने दे रहा है। तो इसीलिए स्पेशली आज हम यूथ से अपील करता है कि ये जो यूथ कैंप है, पॉलिटिकल पार्टी का जो यूथ है, इसको छोड़कर हम अगर अपना अपना गांव, अपना अपना सेक्टर का यूथ बनने से, ताकि कोई पॉलिटिकल पार्टी या कैंडिडेट घर घर में जाके कैंपेनिंग नहीं कर सकना चाहिए, लेकिन उनको एक स्पेसिफिक जगह देना चाहिए जहाँ में अपना पॉलिटिकल पार्टी या अपना उम्मीदवार आके अपना इलेक्शन मैनिफेस्टो जो हमारे लिए वो करने वाले हैं, समाज के लिए करने वाले हैं, उसको बता सके। तो ऐसे सिर्फ एक स्पेसिफिक जगह में आके उन लोग को बोलने देना है, ना कि हर एक घर में जाके कैंपेनिंग करने नहीं देना है, क्योंकि हर एक घर में जाके जब कैंपेनिंग होता है तभी पैसा का वो बांटना वो शुरू होता है, फिर क्वार्टर बोतल देना शुरू होता है। तो अगर इसको हम लोग रोक सकने से, youth, specially youth अगर इसको रोक सकने से, instead of being the political parties youth wing, अगर हम अपना गांव का, एग्जांपल, मुरबुक डोलुंग यूथ विंग, हम लोग मुरबुक डोलुंग को गार्ड करेगा कि हमें कोई पॉलिटिकल पार्टी आके घर घर में कैंपेनिंग नहीं कर सकेगा। उन लोग को जो बोलना है, उन लोग को टाइम देके मुसुप में बोलने देना है। तो ऐसे करने से बहुत पैसा खर्च, जो मनी कल्चर है, वो बहुत हद तक ख़त्म हो जाएगा। अगर ये ख़त्म होगा, तब जाके हमारा गांव का भी जो गरीब बेटा है, बेटी है, जिसका पास में कैपेबिलिटी है लीडरशिप बनने का, जो गांव के लिए काम करता है और करना चाहता है, वो भी खड़ा हो सकेगा। नहीं तो ये बहुत दूर का सपना है। हम तो बोलेगा, सपना देखना ही हमारे बच्चे छोड़ दिए हैं, जो गरीब घर के हैं, लेकिन जो कैपेबल है, because of money culture. तो इसी को हम लोग मनी कल्चर को छोड़ना, रिजेक्ट करना आज से, इस इलेक्शन से शुरू करना है। यही मेरा अपील है यूथ को। Thank you, ma'am. Thank you.